Lai Siangtho in Topa Jesu nung a zui a, Topa i deihna bang a zui mite in bawlsiatna, kosiatnate thuak ding hi, hamsatna thuak ding hi na ci hi. Hello, vekem in ah, Happy Sabbath ci-in ah a thak in ah a muak nuam masa ing ei. Biak Pasian in kal khat sung tawntung i sep i bawlnate hong gualzawhpih in ah, tuni a Sabbath ni hun pha ngahsak ahih manin ah i biak Pasian min i phat hi. A tawntung le a tawntung in Topa min thang tawntung ta hen ci-in ah Topa min i phat masa hi. Tuni biak Pasian in thupha hong pia in April kha ni 11, 2026, tuni ciang nong tunpih ahih manin ah i biak Pasian min i phat phapha hi. Biak Pasian in minthanna pahtawina tang Sabbath tang tawntung lai ta hen. Amen. Tuni i nisim kha thaza ding a thulu in a bang hiam cih leh, simmawhna mawhsakna thuak huai lo pa cih i thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vekkem in ah sim kawm ni maw. Luka lian 23, a neu 26. Tua ciangin amaute in Jesu paikhiatpih uh a, gam sung panin khuapi sungah a hong pai Sairin khuami Simon a kici mi khat tawh a kituak uh hi. Amaute in tua pa manpah uh a, a singlamteh suanin Jesu nungzui-in a puasak uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim tanai ciat ding telsiamna thupha hong buaksuk ta hen. Amen. In tuni i kha thalak ding in ah simmawhna mawhsakna thuak huai lo pa cih thulu ahi hi. In i theihsa banah Topa Jesu leitung mite, ei, nang le kei a dingin ah hong tankhia ding, tawntung sihna panin ah suahtakna hong pia dingin ah leitungah hong pai in ah mihing bangin ah hong suak in ah mihing bangin zetna, hamsatnate, buainate hong nawk hi. Mah ta se leh Lai Siangtho sungah Topa in ah mawhna ning khat zong bawl lo hi ci-in ah na ciamteh hi. Siangtho takin nungta in ah, Pa tawh nisimin kizom in ah thungetna, zingsang tho baih in ah thungetna cihte tawh, Topa tawh hun pha zang in ah thu ngen in ah kizom in ah siangtho nuntakna tawh nungta ahihnate kimu thei in, a tawpna ah hih hotkhiatna geelna om mah bangin ah Topa Jesu eite tankhia dingin ah Calvary mualah, sihna thuak dingin hong pai in ah lampi ah singkhuam, singlamteh pua in ah hong pai hi. Zan tawntung thusitnate thuak in ah bawlsiatna, satnate, cilphih pangbetnate, kosiatnate thuak khin dikdek, zawngkhal dikdek, mihing muhna zawngkhal dikdek in ah, tua bek tham lo, tu-in ah singlamteh a gik mahmah singlamteh pua in ah, a kikhaina ding mual tung lam hong zuan ta hi. Tua hong zuatna ah hih i Lai Siangtho mun om mah bangin ah galkap hih Topa Jesu a man a paipih, singlamteh a kikhaina ding munah a paipihte in hih Sairin a kici a khuami pa Simon cih mipa lamkalah na man uh in ah amah singlamteh na puasak uh hi. Tua pa in zong, Topa Jesu thu pen amah in na zakhol in ah, ahi zongin ah amah pen Judah mite bang, Topa Jesu upna ah a lut nai lo, Topa Jesu nungzui a suak nai lo khat na hi. Ahi zongin ah amah in ah Topa Jesu a muh ciangin ah a lungsim sungah, hehpihhuai sa in amah i Topa Jesu thu a zaksate in ah amah lungsim sungah na sem ahih manin ah amah in ah Topa Jesu, a singlamteh na puakpih in ah Topa Jesu tawh gimna thuak khawm in ah, satna thuak khawm in ah, hih Topa Jesu kikhaina ding mual tung dong na tunpih hi. In hih takah i sin ding thupi in ah Topa Jesu tung panin ah i sin ding tampi tak om in ah amah in eite a dingin ah role model ahi hi. Topa Jesu pen leitung mi khempeuh a dingin ah etteh ding limpha ahi hi. Ama i itna, ama i veina, mite in bawlsia, kosia, cilphih langpan nawlkhin in ah sat in ah beng hi mah ta se leh amah in itna le veina lainatna tawh na huai a, amah a kosia mite a dingin thu na ngetsak ahihnate kimu thei hi. Tua mah bangin eite zong i nuntakna ah Topa Jesu i nuntaksak ding, i sungah Topa Jesu i hong lahsa limphate nungtasak in midangte i it ding tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. A thu dangah pai leng hih Simon i nuntakna i et ciangin ah Topa Jesu mite i kosiatna, bawlsiatna, mite i satna a thuak Topa Jesu a singlamteh va puakpih hi. Topa Jesu singlamteh a puak ciangin satna, bawlsiatna, kosiatna, zahpihna, thangpaihna, gimna, tawlna thuak hi. Tua mah bangin ei zong i nuntakna Topa Jesu tawh i kipawl ciangin kosiatna, zahpihna, mite i gensiatna, mite i langpanna, gimna, tawlnate thuak kha thei ding hi hang. Topa Jesu mahmah i siapa le i honpa ahih manin amah mah in ah tua bang thuakna satnate hong thuak ahih leh kei ei a nungzuite in tua bang thuakna thuak lo ding hiam? Lai Siangtho sungah Topa Jesu i deihna bang, Topa deihna bang a nungta nuam mite in bawlsiatna satnate thuak ding hi ci-in ah na gen hi. Hau ding, min pha ding, nuamsa ding na ci het lo hi. I dop mahmah ding ahi hi. Topa Jesu nung i zuihna ah hau ding, min pha ding, vanglian ding, nuamsa ding ci bangin Lai Siangtho in na gen het lo hi. Tua bangin a gen i om a leh pen eite i nuntakna i kisittel ding ahi hi. Lai Siangtho in Topa Jesu nung a zui a, Topa i deihna bang a zui mite in bawlsiatna, kosiatnate thuak ding hi, hamsatna thuak ding hi na ci hi. I siapa i Topa Jesu mahmah in thuak a, ei a nungzuite in thuak zaw kan ding hi hang. Topa Jesu nung i zuih leh ama i singlamteh i puak ding a kul ahi hi. Ka nung hong zui nuam mite in ama i singlamteh pua hen, tua bangin kei hong zui hen na ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah i kizot nop in ah i singlamteh, Topa i nung i zuihna dingah hong dal i singlamteh bang om hiam? Tuate gik hi mah ta se leh, hamsa hi mah ta se leh, pua ni, zuan ni, Topa deihna bang nungta ni. Topa tawh ni khat ni teci ciangin ah khamlukhu ngah ding hi hang. A tawp ding a thuak mite in pahtawina khamlukhute ngah ding hi ci-in ah Topa in kamciam hong pia thuah lai hi. Tua ahih manin a tawp dingin ah dingtang in ah Topa tawh nisim kalsuan ni, Topa tawh ama i singlamteh pua in ah khamlukhu ngah khawm ni ci-in ah kizon. Mimal kim biak Pasian in a Sabbath ni thuphate a thakin pia suk ta hen. Amen.